Балтараа сыл буолан эрдэҕинэ Москваҕа ыҥырдылар, ыҥыраннар СК-КПСС иһиттилэр. Дьэ Долгих диэн киһи хамыыһыйата диэтилэр. Онно ити билигин массыына укта сылдьарын курдук плакаттардаахпын. Ол плакаттарбын тутан дьонно тиийдим. Онно отучча киһи олорор уонна бу дьон олорор сирэ хабыс хараҥа. Ким олорорун көрбөккө. Мин, мин турар эрэ сирим манна прожекторынан тыгыллар уонна ол мин плакаттарым уонна ким олороро тойдо көстүлэр. Уонна ол долгий эрэ көстөр. Уонна ким да көстүбэт. Дакылааттаатым маннык-маннык оҥоро тураҕыт диэн. Мин информациям барыта хаһыаттан диэтим. Онтон мин маннык оҥорорго маннык предлагайда. Это концепция диэн ааттанар. Мин маннык оҥоруохтаахын дьэ. Иһиттилэр. Кэлэн хааллым. Онтон дьэ кэл диэн. Анна тиийдим. Ол тиийбиппэр генерал-лейтенант ол Чернобыльга тиийдим, онно генерал-лейтенант ото бэйэтэ көрсөр иҥинниир хайыыр ааммын арыйан биэрэр иҥин. Дьиктиргиминэ тугун онно бары дьэ мин диэкки ото тугу эрэ били эппиккэ дылы хаҥа эбисиэнэни көрбүт киһи курдук Ото генералга дьэ ол киирэн мин ол дьэ чайдаатыбыт хайаатыбыт иҥин. Онтон дьиктиргаммы ыйыттым. Мин туох туоһунаска кэллим диэн. Начальник штаба оперативную группу особой зоны диэн. Ону мин онно оннук диэн баарын да билбэппин. Ол тугу гынар группаны диэн, ону внутри атомной станции үлэлиир диэн. Это академик аан бастакы оннук начальник штаба академик Легасов диэн этэ. Ол дуоһунаһыгар мин кэлбит эбиппин. Хасыҥыттан үлэлии барабыт, эн хуоппарым бу баар, олорор диэн ол баар эҥин диэн көрдөрдүлэр барыта. Онтон хас сыҥыта дьэ үлэлии тиийдим. Ынтах Чернобыльга олорон ол дуоһунаспын иҥин тугун ыахтаахпын иҥин билистим, хайаатым иҥиннээтим, онтон дьэ үлэлии тиийдим, онтон билбитим ол Мин кимиэхэ да бас бэриммэт эбиппин. Ба. Хаамай муҥурар били тойон мин эбиппин. Оҥоттороҕун уонна хонтуруоллуугун. Онтон бэҕэһээ тугу дьарыктаммытынан бары дьарыктанын диибин. Онтон киэһэ дьэ утвердии гыннаттара ол бу документ боҕо аҕалаллар. Ону илии баттыы-баттыы олорор. Онтон арай биир документ өйдөөн көрбүтүм. Биир мөлүйүөн хаччыны премия биэрэргэ диэн. Онно ол хаҕана Жигули сыаната 9 тыһыынча. 4 тыһыынча. 4 тыһыынча. 4 тыһыынча. 1 мөлүйүөн. Онно да киһи испииһэккэ дьэ киһи фамилиялара эҥин боҕо сылдьаллар. Директор атомной станция илии баттыыр эбит уонна мин илии баттыыбын уонна бүтэр. Директор атомной станция уже илии баттаабыт. Онтон туран дьэ миэхэ ол аҕаллахтара. Ону ол направление үлэлиир аппыһарбын ыҥыран бара эттим. Эн бу 10 киһини бэрибиэккэлээр ээ. Бу манна бу маннык объекка үлэлээбиттэр дуу суох дуу диэн. Ол хаҕана били интернет иҥин ол бу диэн ол бу диэн суох буолла. Барыта машинистка манна бэчээттиир иҥиннэр хайыыр иҥин. Баран бэрибиэккэлээтэ бэрибиэккэлээтэ отой да оннук дьоннор суохтар диэн. Оо диэн аккаас. Это суох буолла мин утверди гыммаппын. Начальник станции пусть сам разбирается. Оннук аҕалаабытым бастакы үлэбит. Начальникымыз станция туох противостояниеттан. Онтон били хас сыарда кэллэрбэр көрдөҕүм де. 10 тыһыынча киһи үлэлиир ежечасно. Ону туран холобура 2 тыһыынча эн киһи били радиацияны 10 рентгентэн ордук ылыа суохтаах. Ону туран ол объектар бааллар, отой ол биир чаас иһигэр ол 10 рентгеннэрин ылаллар. Ону ол 9 рентген хас эрэ диэни ылаллар уонна сразу тахсан бараллар. Ол тахсан барааттарын кытта 2 тыһыынча киһи сразу киирэр. Ол дьонно бары биири иһин толкуйдууллара буолуо да. Ону ол били ол куруук ежечасно 10 тыһыынча киһи үлэлиир. Ол инньэ гынан күҥҥэ хас тыһыынча киһи үлэлииригэр эн отон наадыйбаккын. Объем работы баар, ол объем работы толоруохтааххын, хас тыһыынча киһи это не твои проблемы. Онтон ону эн аны соҕотох онно олороҕун уон. Соҕотох олороҕун уон тааһа быһа. Тоҕо ол отучча киһилээх буолла, штаб буоллаҕа. Ол штаб уонна ол штаб ол барыта направлениелаахтар, ол инньэ гынан ол онон толоттороҕун, хонтуруоллуугун игин. Били бэҕэһээ атын начальник штаба олордоҕо. Ол суруйбутун игин дьэ тириэрдэллэр ким ханна үлэлиэхтээҕин игин кэлэн онно биир чааһы быһа ол станцияҕа тураннар дьэ распределись гыналлар. Ону ол киэһэ эттэҕим дии. Ити биир чааһы быһа тугу гынаары ити радиация ыла турдулар, ити халдааттар диибин. Хадааччаларын били распределили гыналлар диэн. Тоҕо бэҕэһээ киэһэ ну хадааччаларын эһиги хамандыырдарга толор эппэтэххитий диибин. Аны оннук команда суох этэ диэн. Өтө бүгүн комбриктары барытын ыҥыраҥҥыт хадааччаларын хассын тугун ыахтаахтарын билигин хадаанньаларын барытын билигин биэриҥ диэтим. Уонна хассын биир да халдаат итиннэ туруох уохтаах ол радиация ыла диэн. Радиация бөҕө буоллаҕа. Дьаабы буолла. Ол иһин дьэ комбриктар барыта кэллэ үс комбриг буоллаҕа дии. Онно хадааччаларын туруоран кэбистибит, маннык гынаҕыт, хассын бачча киһи манна үлэлиир, оннук гынаҕыт, маннык гынаҕыт игин диэн бартан кэпсээтибит уонна сарсыарда кэллигит даҕаны сразу ол объеккытыгар бары үлэлээн бараҕыт. Ону дьэ сарсыҥҥытыгар бары үлэлии бардылар. Онтон били командир ол оперативный группа иҥин диэн киһи баар уонна замполит иҥин диэн. Ол миэхэ отой да наадалар уон дигинэн отой даҕаны. Ону командир хата үчүгэй киһи түбэспит. Ол генерал онно полковник кэлбитэ кэлин. Онтон ол генерал били биэс эрэ үс күн үлэлээбитэ миигин кытта онтон били бараары олорор этэ. Ол генерал туран этэр буолла ол били сарсыарда ол кэм мы подполковник это, товарищ подполковник, вы сами обязанности прочитали, онон инньэ гынан вы сами работаете самостоятельно, я ничего вам не командую, это диэтэ. Инньэ гынан бile генерал просто олоро чай иһэ, замполит онно сылдьар. Эбиэ чэй иһэр. Эбиэ чэй иһэр. Эмиэ чэй иһэр, онтон мин оннук эбиэккэ дылы тулуйа сатаатым. Тулуйа сатаан бэттэҕим дуо. Генерала хамаандалаабатым, ол замполит подполковник. Вы хоть идите, это, проверяйте там это, как солдаты работают, на место идите, идите. Что здесь болтаетесь? Ана хайа, то бардаға де. Оттон генерал эмиэ олоро сатаан баран миигин үүрүө бу подполковник диэн эмиэ туран эмиэ объекты бардым дьон баран хаалла. Ханна барбытын билбэппин. Онтон дьэ онно миэстэлэрин буллахтаан иҥин баран туугуналлар иҥин диэн. Ол били аппыһыардар хаста аппыһыар батыһа дьэ. Онно дьэ баран бэрибиэккэлээтим. Ол иһигэр ол төрдүс энергоблокка киирэ сырыттым иҥиннээтим. Ким ханна тугу гынарын барытын көрдүм иҥиннээтим. Арай көрбүтүм, били 80 миэтэрэ ол атомнай станция үрдүгэ. Ол онно ыһылла сытар били маннык көһөҥө радиоактивнай ол оттук киэннэрэ манна чох курдук. Оннуктар боҕо сыталлар. Онтуйдарын туох да сүрдээх радиацияны биэрэллэр. Ону биир халдаат холууру сүүрэн илдьэн уурар, уурда бүттэ. Рентгенин уже ылла, уже барда. Онтон икки солдат сүүрэн тиийэн ол биэдэрэни ылар, ылан баран төрдүс этээскэ дыы сүүрэн түһэр, уурар, уурда даҕаны бүттэ. Рентгенин ылла уонна эмиэ барда. Онтон аты халдаат ол биэдэрэни ылан первый этээскэ дыы түһэрэр, эмиэ рентгенин ылла уонна барда. Ол оннук үлэ. Уу, дьэ, накаас эбит тоҕо. Онтон аты халдаат ол биэдэрэни ылан баран ыйдьан били специально туоххаран илиша баар туох уурна ол уурнаҕа баран тоҕор уонна рентгенин ылла уонна бүттэ эмиэ барда. Ону ол уларыта туралла. Ол олох бары чиэһин үлэлииллэр ээ уонна. Аны туран баран көрбүтүм ол радиация диэн маннык холобура бу истиэнэ ол истиэнэҕэ турар манна ол уон рентген, манна биэс рентген, манна икки рентген, манна нормальный иҥин. Ону ыланнар зубиланы ылаллар ити ыһыыны уонна өтүйэннэн үттүһүннэллэр ол бетон 500 диэн тимир курдук бетон. Ону уонча мүнүүтэ хаайар кини уонна рентгенин уже ылла бүттэ тахсан барар. Атын халдаат кэлэр ону эмиэ оннук. Онтон атын халдаат кэлэн олору хомуйар хомуйан ол биэдэрэҕэ угар эмиэ ол били баарыҥҥы курдук ол этээһинэн илдьэн. Ол оннук үлэ. О, дьэ накаас эбит. Ону баран көрдүм, көрөн баран эттим. Онто тоҕо бу ол 80 метрэттэн 80 метр уһуннаах. Торуос туруоран баран ити биэдэрэни үөһэттэн түһэрбэккитий диэтим. Лөбүөткэ туру оҥорон баран. Ким да эппиэттээбэт. Завтра все установить диэт. Оттон били маннык тойон сирдэригэр а почему это не работает этот? У шахтера есть вот такой же перфоратор это. А почему не работают перфораторы? Чтобы завтра здесь были перфораторы. Дьэ, короче, оннук механизация оҥорду. Онтон били маннык разборкалаһа били эрдэттэн мин концепция оҥорбут буолан билэр буолла, где ошибки. Уборщицалар ол почти икки сылы, балтараа сылы быһа үлэлээбиттэр уонна кинилэр түөтүгүн эрэрин диэн ылбыттар. Мин халдааттарым ол аҕыйах ол түөрт этээһи үүрээри уже тоҕус рентген ылаллар. Ол иһин бу уборщицалар хайдах инне балтарааһылы быһылалиллэр түөрт рентген ылаллар онтон мехалдааттарым туран бу аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Ол иһин уборщицалары бартан бэрибиэккэлээн диэтим. Баран бэрбиэккэлээбиттэрэ туран, били уборщица үлэлиирин бартын мин халдааттарым оҥороллор эбит. Ол уборщица ыраас сир диэн ааттанар, били радиацията суох сири. Ол ыраас сиргэ кэлэн олорор эбит, помадаланан уонна бүтүн. 600 оннук уборщицалаахпын, биир күн үлэлиир. Биир күн. Хасыҥытыгар ол уборщицалары бартын сократии гынна. Потому что халдааттар химмир үлэлииллэр диye. Өйүҥҥүтүгэр сыкаатта уһуоннуллар. Уборщицалартан кытта үҥсүү киирдэ. Ол атомщиктартан эрэ буота. Эн тугунан итиннэ дьарыктан олороҕун диэн. А вы откуда звоните диибин? А то миэхэ дигнан бар бы, прямой телефон бы, Москваттан көстөр бы, из Москвы диэн. А вы знаете, где я сижу диибин? Знаете, а где я сижу, где? Чернобыля где? Нет, меня Чернобыля нету, диви. А где вы тогда, где? Приезжайте и смотрите, где я сижу, диви. Уонна ууран кэбистим телефону. Мин атомный станция иһигэр олорор буоллаҕым. Чернобыльга буотах буоллаҕым. Онтон ууларын бэрибиэккэлиибин. Били хас салдаакка бартыгар күн аайы биирдии лиитэрэ ууну биэриэхтээхтэр. Ол били ол маннык гынар иһин салдаакка. Биир да уу суох. Бэйэлэрэ флягалары били кэлбит ууларын ону иһэллэр. Ол иһин эттим хассыҥҥытык хассын испииһэк баар манна онон мен начальник штаб утверди гынна. Бу испииһэккитин ылаҥҥыт таҥнары тутан кэбиһин. Били аан маҥнай ууну барытын Чернобыльга олорор штабтарга, эҥиннэргэ, КГБ эҥин ол-бу диэннэргэ эҥин биэрэллэр. Онтон хаамай бүтэһигэр били халдааттарга. Ону эттим. Бу испииһэги таҥнара оҥору. Аан маҥнай халдааттарга, хаамай бүтэһигэр тура КГБларга диэн. Оннук оҥоттордум. Дьэ хасыҥҥытыгар Чернобыльтан хубуоннуллар. Маннык-маннык киһиҥин дьэ, ону телефонистка олорор. Телефонистка больше меня не соединяю с ними. Кому я нужен, пусть сами приезжают. Биир да киһи кэлбэтэх. Ол дьоннор эмэ дьэ сыкааҕа үҥсүбүттэр. Ону дьэ хубуоннуллар. Дьэ бу ырыага баас билэллэр уже били мин ханна олорорбун. Анатолий Игнатьев просьба там прокуратура СССР там это звонит. Говорят, там воды даже нету где. А где они сидят? Ну, они Чернобыле, мы-то знаем уже, вы внутри атомной станции сидите где. Они Чернобыле. Они какой организации работают-то? Прокуратура СССР. Ну, а раз прокуратура СССР работает, пускай проверяет этот, куда девается эта вода-то. Это при чем? Они самые последние будут. И что сейчас перед последними они? Сегодня я сделаю их самые последние, потому что они должны проверять. Прокуратура бүтэһик буолан хаалла. Дьэ бэрибиэккэлээтилэр, бэрибиэккэлээбиттэрэ күҥҥэ биһиги алта дуу хастыы вагон ууну иһэр эбиппит. Уу баара. Вот представь себе, ол ууну баара хуоҕа икки эрэ бугонун биэрэллэр эбит, түөрдүн атыылыыллар. Ол оннук дьаабы. Дьэ прокуратура бүтэһик гыммытым кэнниттэн уонна КГБ-лары бүтэһик гыммытым кэнниттэн дьэ уубут барыта баар буолла. Хата били тэбиэлии сылдьар уу буолла да наһаа элбэх да элбэх эбит. Били 10 000 ежечасно буоллаҕа дии. Онто күҥҥэ инньэ хас да тыһыынча буолар бу. Ол ол литрэтэ барыта. Ол оннук дьаабы этэ. Оттон кэлин билбитим туран, били годовщина буолар, авария буолбута. Онно атомщиктар туран митиҥҥэ тахсыбытта. Уонна ол эппиттэр, бу ликвидационнай үлэ сыыһа бара турар. Ону били оруобуна хата мөһүрүйбүт тугум курдук туруорсубуттар, били концепциям курдук. Дьиҥнээх атомщиктар бу кинилэр. Уонна туран отой Манна толорбот буоллаххытына биһиги голодовка биллэр эбит ол реактор иһигэр үһүс реактор иһиттэн тахсыбаппыт диэбиттэр. Инньэ гынан айдаан буоланнар ол миигин ыҥыраннар ол кэпсэппиттэр эбит СК-ҕа. Инньэ гынан дьэ СК-ттан игинтэн гражданскай оборона штабыттан игин дьэ бэрибиэккэ бөҕө кэлэ. Дьэ кэлэ-кэлэлэр дьэ маннык-маннык проверяющайдар кэллибит дьэ манна кэл Чернобыльга дииллэр. Мы-то приехали проверять аварийную работу, наверное, диэбит. Мне по должности не положено бросать свой пост. Вам надо приехать сюда, диэн. Биир да киһи кэлбэт. Мин ыйтан ордук үлэлээтим. Үлэлээммин, били концепцияҕа суруйбуппун бартан толордум. Ол курдук, бэһис-алтыс реакторнай тутулла турар этэ. Ону хаптаран кэбистим. Уонна онно халдааттары үлэлэппэппит. Сылабуутус диэннэри хаптаран кэбистим. Уонна урут били радиация буҕу ылбыт тиэхиньиканы гыннары маннык сири хаһа-хаһалар дьаама оҥоро-оҥоролор онно быраҕаттаан бараннар сиринэн экскаваторынан көбөн кэбиспиттэр. Ону туох баарын бартын оротон ылан баран бетоннай специальнай хранилище оҥорон баран, ол иһигэр уоттаан баран онно көмтөрдүм. Оннук үлэ ыыппыппыт. Барыта хаҥалыы. Онно төһө техника киирдэ? Өнөрөг элбэхпэ. Ону хаан эрэ туттуохтара дуо? Черный металл игин. Уа. Хатыйдаа дибитин Ол боруоста сиргэ сыттахтана били уу киирэ Ол уу киирэн, ол уун радиоактивнай буолар уонна баран ол радиацияны өссө элбэтэр. Ол иһин бетон иһигэр угаҕын, онно уу киирбэт. Легасов диэн академик ол аан бастаан начальнай штаба буолбут киһи, аатырбыт учуонай киһи ол күн уйанан кэбиһэр. Москваҕа. Дьон били айдаан буолуо диэннэр начальник штаба гражданской обороны СССР генерал армия Алтунин диэн баар этэ. Ол киһи тиийэн кэлэ Чернобыльга. Ол кэлэн баран Балтыска уонна кэлэр уонна били ол генерал-лейтенаны, ол полковнигы илдьэ Чернобыльга кэлэллэр станцияҕа. Онно кэлэн мунньах оҥороллор. Онно били дириэктэр хоһун аттыгар улахан зал баар. Ол залга оҥороллор. Онно ол начальник это ол руководитель группы киһи барбыта замполиты кытта. Мин бэйэм ыстааппар үлэлии хаалбытым. Мин барбаппын диэбитим. Миигин эмиэ ыҥырбыттара кэл диэннэ. Барбаппын диэбитим. Тоҕо диэтэххэ, онно били иккис сыла годовщина, ол былырыын туох буолбутун истибитим, ону ол иһин барбаппын диэбитим. Баҕар ол бу буоллаҕына, мин тораты ким да эппиэттээбэт, мин эппиэттиибин барытыгар. Руководитель есть, и там хватит. Ону Алтунин туох да диэбэтэх этэ. Онтон ровно онно мунньахтыы олордохто Москваттан хубуоннуллуо Легаса быйанна диye. Онтон дьэ Алтунин били ол аппыһыардары кытта төрдүс булуох аттынан иҥин көрө бараллар маннык. Ол барааттарын кытта билетер полковнигым иирэн хаалар. Оо, психологияда мөлтөх эбит. Впервые АЭС-ка кэлбит. Ол киһи киирэн хаалар, ону сразу өйдүүллэр бу киһи оннук, оннук буолааччылар бааллар этэ. Онньа гына быраас сразу прили гына, уонна псих балыыһа дьалла. Ыарахан балаһыанньала. Не так просто. Иһатаан өйдөөбөт. Ону били Алтунин сразу дакылааттыылла. Ол киһи оннук буолбут диye. Не обращайте внимания диye. Радиация киэнэн туран үчүгэйдик билэр киһи отой аҕыйах. Бары секретно бу. Холобура бу эһиги онно үлэлиир дьон бу, бу түөрт киһи үлэлиир буоллахына, бу киһи тугун эрэ эн билиэ суохтааххын. Өскөтүн кини тугу үлэлиирин биллэххинэ, за разглашение тайны диэн бу да киһини кэһэтэллэр уонна эйигин эмиэ. Ол оннук. Это атомная энергетика диэн. Ол иһин ким, ким да тугу да билбэт, бүтэһигэ. Крысалар курдук. Уонна Онон билигин академияҕа аҕыйах киһини үөрэппиттэрэ. Итини барытын били полностью били хайысхатын барытын ону туран ол аҕыйах киһини үөрэтэллэр. Үгүстэр туран ээ мин ол атомнай станцияҕа үлэлии барбат киһибин ол отой да миэхэ наадата суох. Мин автоматы уонна танканары билэбин игин диэн отой да наадыйбаттар этэ. Инньэ гынан бары биһиги лицензированные люди на использованной ядерной энергетики. Маннык тарбахха ааҕыллар аҕыйах эбиэскэ хойунуска киһибит. Оннуну лицензированно.